Ito. Ito kay damo. Dinalin ito kay damo. Ito an sulod. Iito. Oo, pwede na. Pwede na taptapan. Lusod ngay-an ito. Lusod. Diri an busag. Diri. An kinikita. Ano na ko ngani kanina an busag? Lusod. Man. Kilawa, kikilaw ka ito. Kilaw ko ni. Ako na rin eh. Oo, ito man. Oo. Hindi makita kikilaw. Waray ini kinaon nga ano. Waray ini kinaon. Di pareha sa dagko nga ano. Oo, man. Haglabaon ma iton, digyo. Oo. An haglabaon. Ito yung suhol. Nasubran ako dida nga maduwa da, masobra kurentahan ito. Ito, kardamo. Dida. Didto nga bunuan nga usa. Yung kadamo. Dagko na. May ginalabas sa ako ni Mano Dadong. Wala ba ko tugot niya napalit la 500? 500 mga kurentahan? Oo. Wala ako tugot, ginbuligan namon taptap. Darak sa amon. Udto, naudtuhan ako. Daga. Raoran ka barato. Oo, wala ko. Basta dagko nga ito, kilalit di dagiwan. Wala man ko tugot. Lain ni dabuot niya. Raoran naman daman. Sa kurentahan, papaliton la niya 500. Balik ako siya, Mel, mabulig pa ako taptap, siko. Di ako. Maguhot. Ako na lang magbabaligya. Oo, di agiwan diri ko. Basta dagko na nga ito. Singko, ako na lang magbabaligya. Baliktad na daw yung sibot. Oo, sugad nga taluyo, kunta. Ito ma, dara. Dara ko sabang, kuan pampalit, 2,500. Mamay ka lang, karda ko niya gana. 2,000 ko na niya gana. Kuan na nga, kataptap kami, napalitan ako na sa baryo, manong mil. Yan nga. Ito na dagko. Ano, sa kurentahan, ora-ora naman dapat niya pagpalit. Hanggang kuhan, di na makitkuhan. Kawatrakan ko dida. Puno ito, tapos siya pakawatrakan ngahaw. Oo, sa kurentahan. Kay plastic ini nga, kanang kuan nira dida sa aquarium, puno man iton. Sarap na puno. Dito na ti pagsugod dito. Katag ko mag-uhot.